Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ ti chi htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shawˉ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ yehˇ leh teˇ shawˉ k'o teˇ law ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˉ shehˍ hpaˇ chi awˬ yaˇ paˍ awˬ pon hkehˉ caˇ tuˬ gu taˍ ve htaꞈ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh hkehˉ caˇ la tuˬ ca kuˬ e ve hk'e, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ ca la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htawˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ve Liꞈ hpu awˬ lawn awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hkehˉ ca kuˬ peu ve awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkehˉ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, hkehˉ shehˍ hpaˇ haiˬ ve chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve chaw maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le maˇ teh taˍ piˇ le. Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Hkehˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ yaꞈ k'aw ce lo k'ai tcuh leh, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ, yawˇ hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ te la tuˬ kuˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon lehˬ, haiˬ ve chaw maˇ k'oˆ, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ hkehˉ te la tuˬ k'ai leh ca kuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e a yeˇ maˇ te, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e heh hkoˇ k'ai kiˬ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e taˇ kaˬ te kiˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ shawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon a yeˇ maˇ te. Hk'e k'o hk'e ngaˬ taˇ kaˬ te kiˬ-a, ngaˬ hpfuhˇ ca kiˬ-a, ngaˬ kanˉ kiˬ-a tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh g'a ve maˇ heˆ le. Nawˬ nyi sheˍ, hkehˉ te la ve chaw chi hpaˇ hkehˉ te ve aˉ poꞈ htaꞈ maˇ veuꞈ ve pa taw, hkehˉ caˇ kuiˬ lo chehˇ maˇ keunˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh awˬ baˬ hpawˇ lo baˬ keu ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve hkehˉ caˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ awˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ, yawˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh leh hkehˉ ca kuˬ e ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tcuh taˍ ve tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ na yuˬ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yawˬ ehˉ hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ chi hk'e teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na leh hkehˉ ca kuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ maˇ chawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ k'awꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ le. Shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve, shu teꞈ chiˉ a yehˇ maˇ te laˇ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve, a shaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ taˇ kawˆ le. Caˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ chi htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 29 te leh 31 awˬ hk'aw lo, maˇ nawˆ cehˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Maˇ nawˆ cehˬ leh suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi-oˆ. Awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ cha chiˆ yaˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui mawˬ leh shiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ. Nawˬ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te-oˆ. Hk'e maˇ heˆ k'o, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, miˬguiˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nawˬ hui nyi ma hawˇ beuˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ nyi oˇ ve lehˬ va yaw ve hk'a shuˍ shuˍ laꞈ haˉ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ponˬ leh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu mehˆ g'uˇ suhˍ g'a huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ hui k'oˆ ve, Bon yehˬ chi lehˬ daꞈ ve haˉ pui teˇ hpaˍ yuˬ kawˍ leh awˬ hk'e awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ nyi sheˍ. Yaꞈ nyi g'a mawˬ ve haˉ pui chi teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ teh leh awˬ ti chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na ve, Oˇ hk'e yoˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le? Awˬ ceuˬ chi maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, awˬ hiˆ teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e mawˬ tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ nawˬ hui shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ awˉ leh nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui maꞈ bawˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ te shaˍ g'a kaˇ leh, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ chaw ceuˬ leh teˇ chaw ceuˬ bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo biˇ la tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, miˬ heˆ ve shaˍ te shaˍ maˇ la leh, awˬ meuꞈ ve shaˍ te shaˍ maˇ la leh, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shaˍ te shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpe lo htawˇ kaꞈ anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ leh, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htawˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ g'uˇ suhˍ lo shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw nawˬ hui miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ nyi bawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui taˇ kawˆ. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aw poˬ. Ngaˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve law k'o, teˇ meh kaꞈ piˍ ce la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ maˇ nawˆ cehˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ yuˬ leh tawˇ pa haˉ te leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, maˇ nawˆ cehˬ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ ti oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi le le g'a mawˬ leh, yawˇ hui kaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, maˇ nawˆ cehˬ chi ve awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ cha hkui ve awˬ yanˇ paˇ neˇ la peuˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui shiˍ taˍ ve suhˆ cehˬ chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ paˇ neˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maꞈ te daꞈ ve teˇ chaw ceuˬ leh teˇ chaw ceuˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, miˬ heˆ ve shaˍ te shaˍ cawˬ maˇ la ve, awˬ meuꞈ ve shaˍ te shaˍ cawˬ maˇ la ve, naˬ ve gawˬ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ shu maˇ dawˇ cawˇ leh fawˉ mehˍ ve, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai leh suhˉ jehˬ ve Chi hk'e ve awˬ ceuˬ shaˍ te shaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ chi hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ chiˇ nyi leh nawˬ hk'a dehꞈ chaꞈ nyiˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ chi hk'oˆ lo biˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ le, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ le le, maꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu law leh awˬ hk'e bawˆ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ le, chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo miˬ heˆ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ shaˍ te shaˍ maˇ laˇ ve pa taw chaw suh ve awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'a hteꞈ cawˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuꞈ ve htaꞈ pa taw leh chaw g'aˇ hteꞈ suh ve maˇ k'oˆ, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ le shaˍ te shaˍ maˇ kaˇ jaw jaw ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ chi htaꞈ pa taw suh ve htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ shu maˇ dawˇ cawˇ leh shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu htawnˍ yuˬ keu piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve, shu muiˉ caˇ piˇ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ chi hk'e nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ shiˍ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui kawˆ tuˬ awˬ pon shiˍ tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gu hehˇ taˍ tuˬ awˬ pon yawˇ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ peuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo heˆ heˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo laˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ shaˍ teˇ shaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e te gu hehˇ taˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Kaˇ naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui shaˍ tiꞈ te-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Choˬ kaˬ lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te htaˇ ehꞈ, hk'aˬ hk'e maˇ te htaˇ ehꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve taˇ te ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e lawˇ hpaꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ biˇ ve lawꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, a ciˉ ma chaweh heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, luˬ ve sheˆ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ chi awˬ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw suh ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ lawˇ hpaꞈ ve nyi ma cawˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ ha lehˬ tuˬ taˇ pehˬ-oˬ. Lawˇ hpaꞈ ve nyi ma miˬguiˬ chi hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a yehˇ maˇ te, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chi hk'e ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve laˇ. Lawˇ hpaꞈ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ. Chi hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ hpe lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Chi hk'e nawˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ shaˍ tiꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˉ leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e te chehˇ-aw le. Tzuhˬ bvuhˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ. Teˇ nyi teˇ nyi tzuhˬ kaweh htaꞈ taˆ taˍ leh uˉ a nawˇ miˬ a nawˇ te leh awˬ hk'e, kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ, kaˇ laˇ hkawˇ hpehˇ tawˆ laˇ ve le. Hehˆ paˍ hkawˇ maˇ shiˍ, hehˆ paˍ hkawˇ hpehˇ tawˆ laˇ ve. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a yehˇ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve miˇ yaˇ, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ a yehˇ maˇ te te chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ shawˉ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui nyi ma pa leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A, shu nehˉ te mawꞈ ngaˬ kaꞈ te-a tehꞈ k'oˆ leh, shu te ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve taˇ te haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-o ve pa taw, awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ-o ve pa taw, tzuhˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, shuˉ awˬ hawˉ ve awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh awˬ ceˬ taˇ te le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nyi ma hk'aw hawˇ beuˬ hawˇ taˆ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ve chi hk'e ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ gu pa gaˇ-oˬ ve, teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e te chehˇ k'ai leh chi hk'e ceh ponˬ k'ai chehˇ ve chi hk'e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ceh tiˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ pfuhˇ taˍ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve shaˍ te shaˍ k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh g'a shaw chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve law k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lehˬ shaˍ tiꞈ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ piˇ le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ-ehˍ, teˇ nyi shehˆ pawˆ-ehˍ, awˬ caˇ htaˇ ceh bon lawˬ ve, zuhꞈ htaˇ ceh bon lawˬ ve, chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e ceh nawˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'e nawˬ chi awˬ hk'e awˬ liˇ teˇ maˬ biˇ tuˬ te chehˇ ve chi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu ca hpeh yuˬ la ve teˇ haˉ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ nawˬ hui bon lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Laiˉ pawˆ k'o hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh, nawˬ ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ tuˬ yawˇ kanˉ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ le. Bon lawˬ leh shaw chehˇ ve chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ leh shaw chehˇ ve chaw ceh tiˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi ma e ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ a naˍ lonˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ awˬ ceuˬ shaˍ te shaˍ maˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ a sheˍ. Ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ leh, ca leuˉ dawˬ leuˉ te ve chaw, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ puiˉ tuˬ, chi hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.